Үтүө күнүн көрөөччүлэр. Бүгүн биһиги эргиэн кэскилэ биэрии Ньурба улууһугар эдьитыһыдьам. Биһи талааннаах оҕолор бизнестаах диэн көрдөрүөхпүт. Лайк туруораргын умнума. Колокольчик. Бичик рекламадыгы да уонна били аҕыйах дьоннору охваты. Резюме. Автор. Команда школьников Үрдэл общаемость клиентов. Цель. Дорооболорун уолаттар эһиги быйылгы ситиһиилэргитин биһиэхэ кэпсээн. 2019 сылга туохха кыттыппыт начинающий фермер диэн бастаан улуснай буолбута. Бу Ньурба иһигэр олонно биһи казаабытын туһуна кэсээппит деревням тебээбит Ньурбачаҥҥа Ньурбачанский сошка бээбит үүт атыылыыбыт район иһинэн. Олонон кыттан защитабытын көмүскээн то республика барбыт. Ол республика баран баран биһи ситиһиилээх бастыҥ миэстэ ылбыт. Туһалаах проегы оҥоро турабыт. Безвозрастное ограничение доступной цены. Андрей Ньурба оскуолатын, Ньурба студент оскуолатын тестэлээди кэлиппит маны бу туохха эркэнтин бизнес ыгыраҕа. Биир проект плана туох именно кастом диэн. Кастом диэн була билигиҥи туохха отой хайдан турар туох. Кастом диэн таҥас куруһуй именно акриловай эбэтэр баллончигынан Эргирбит таҥаһы хаҥа подавать газ. Эргиэн бизнесин кыттааччыларыгар лайкта туруор. Идея туох буолар. Оҕолор кинигэ аҕаларга интеллигенция подростоктар подростоктарга туохпун урдуут идеябытын кинилэргэ туох айар буолуут туох виртуальный мир остуоруйаттан турар онно киирэн ол остуоруйаны виртуальный миргэ көрөдө биарачкына интириэһинэй буолар курдук билэ туох эрэ продолжение следует диэбит курдук гынабыт онно синилэ таһааралар оҕолорго интерес буолар уже биһи ханаабытыр бу проекпыт үлэҕэ киирэр диэн Тобонов Лев Николаевич, ученик седьмого класса. Уолаттар кытта кыттыһан оҥоробут технология уруогар. Уопсайын оскуола бизнеһин маннык хайыннарыахха диэн толкуйдаатыбыт. Онно уолаттар маннык биһи дизайнерский туун оҥоробут. Хайдах быһыылаах буоларын уруйдаан биэрэбит, уолаттар оҥороллор. Адалаар балык үксүн чүөчэлэр интэриэһиргииллэр буолуо. Астыдда дьаажалар бааллар эйин. Ону бу пазл курдук. Бу наһаа интэриэһин. Маны уруһуйдаан хайыахтаахпыт. Билигин муода дьэ хахалыы сумканы дьаһадьаар, хахалыы таҥнаар, хахалыы шуба кэтэр, ону кытта үчүгэйдик сайтдыыр буолар буолаа. Хап уонна бу маннык брошкалар. Миэхэ майгынный диэхэллэрэ. Холобур, ханнык баара киһи удамыр гынаҕа подарок көрдүүр. Эдэр ыччакка уонна кырдьаҕас киһиэхэ. Бу суруктара уолла барыта сжиганиеннан барыта ууруллар. Элбэх тохтор баларбытта тохтенти. Кружоктор баларбыт деятельный тохтор компания курдуктар. Ол калейдоскоптор балар, активисттер балар, робототехниктер балар. Онно Монтажный монтажный тохтор баллар, калейдоскоптар, ырыаһыттар, онтон олору кытта хибэстэммит биһи типа харыс хал диэбит курдук. Совместная коллаборация диэбит курдук. Биһиги проект буллаана бичик компанияҕа бокс кэлэрэр. Ити бокска ити бэйэбит мастерскойбут материалларыттан массыынаҕа оҥоһуллар. Ата ол иһэр туох киирэн кэпсээччи Чэ, бу уруһуй баар, һэ? Туох? Массыынаҕа аналлаах Массыына туга? Интерьеригэр товардар. Типа бу бокс бэйэтэ, бокс иһигэр буллаана манна массыына баранкатын чехола баар буолуоҕа. Массыына ити ручкатын туга чехол курдуга уонна ити таһыгар маһынан оҥоһуллубут туох баар буолар. Чорон телефону уурар ставката харысхал. Уонна ол бокс иһигэр биһигиттэн туох биһи оскуолабытыгар туох диэн бар. Лицейбитигэр автошкола диэн бар. Атыласпыт киһиэхэ без бырыһан скидкалаах типа Иһигэр как подарок в будущем оҕолоругар или бэлэхтиирим буоллаҕа. Көтөҕүллэн ыллаабыт күөх сирэммэр кэлэҕин күлэн оонньоо. Ити көрдүгүт Аха, ситиһиини Эдэр саҕалааччыларга ситиһиини баҕарыахха. Ити курдук кыра бириэмэҕэ элбэх идея толкуйдаабытын көрдүгүт. Дьэ, бу бүгүҥҥү биэриигэ эһиги элбэх талааннаах бизнестаах оҕолору көрдүгүт. Улуускутугар туох талааннаах оҕо баарый? Комментарийга хоруйун. Лайк уонна подпискаланын. Былырыын асатыылыр мороженое ыраах дэриэбинэ буолан күһүн мороженое тиийбэт буолла Оны бэйэм һүөгэй атыылаһаммын уонна баахылы оҥороммун атыылааччым. Били уже ол турдаҕына мороженое кэлэр буолан конкуреннана буоллаан ди. Чебурекканы көспүт. Чебурек атыылыырга эмиэ по 100 рублей. Тугу начинката элбэх буолан били он улахан чебурек. Хергенне дьоннору тылаһааччылар. Эжиим Улана ИП мягкое мороженое диэн атыылыыр, онно мин кини просто производигынар аны мин ыламмын туох баар бырааһынньыктарга, туохтарга мин тиэмин атылыыбын. Мин аны ол аһылык астыыр мин туонан быйыл таҥаһынан дьарыктана сылдьабын, таҥас атылыым дэриэбинэҕэ ыраах эмиэ дэриэбинэ буолан хорула ыраах буолан таҥас тиийбэт, ону тугум убайым Владивостокка бар, Владивостоктан таҥас аҕалар. Бэйэм хайдах таҥас дэриэбинэҕэ уонна били билиҥҥи муоданы кытта били барар атыы диэммин ыыталыыбын хаатыскалар онон кини оннуктар булан ат ыытар миэхэ. Ньурбаҕа курдук доставканан дьарыгыраллар. Эти шаурма, суши оҥорон доставкалыыр туох кэлһэдьиутэ, колан эмиэ доставкалыыр буолһадьыттара биһи хорулаахайдан иһиттиэх хаһар. На лайк Подписка.